Tikulandireni kuchokera kuno ku Chikwawa, kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wafika tsopano kuchokera mboma lija la Nsanje. President a dziko lino ali kuno ku chigwa cha mtsinje wa Shire, kumene akukumana ndi anthu osiyanasiyana kuwafotokozera za mfundo zimene boma lawo lachita komanso zimene likufuna kuchita kuyambira pa 17 anthu akawasankhanso kukhala president wa dziko lino. Akuwauza anthu kuti nchifukwa chani mukuyenera kuti mundivotere. Ndiye iwowa akhala akuyenda ndi madera osiyanasiyana, ndipo lero ali kuno ku chigwa cha mtsinje wa Shire. Anali mboma la Chikwa la Nsanje, kumene ayendera kumana ndi anthu kuyambira kumalaka mpaka nafika pa boma la Nsanje. Anapita kudoko kumene kwafikira njanji imeneyi imene yachoka kumeneko ku Mozambiki kufika ku dusa pa Malaka kuzafika pa boma limene lina Nsanje, ndipo ikupitira choka amenepa kumabwera chaku Bangula. Posachedwa apa angotha kuyankhula pamenepa pa Bangula. Ndiye tikachoka pa Bangula timayenda mtunda ndi kuzafika pamene amati pa Solijini. Mukafika pa Solijini mmakhala kuti mukuchoka boma la Nsanje, ndipo mmakhala kuti mwalowano mboma la Chikwawa. Pakadali pano tili pa Msangwe, pamenepa ndi pa Msangwe mboma la Chikwawa, kumene a president a dziko lino zikuonetsatu pa program yawo malo amene wapanalibe, koma chifukwa chakuti pali anthu amene achoka madera pano, madera pano, anaona kuti ayi, pano bwanja president ayime kuno ku Nsangwe ayankhule ndi anthu amene asonkhana malo amenewa. Tikuona phungu Joseph Nkasa, tikuona phungu Joseph Nkasa. Joseph Nkasa ndi amene akuyimba pamenepo. Nthawi yonseyi sanaoneke bwinobwino, koma tangomuona watulukira. Ameneyo ndithu ndi phungu Joseph Nkasa amene akuyimba nyimbo zake pamenepo. Tikuona ndithu kuti kuno kwasonkhana anthu ndithu ochuluka amene achokera malo apa trading center yapano, amene abwera kuti azamve mfundo za president wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ndiye tikuona galimoto zimene zimakhala zoyambirira zimene pa mdipiti wa president zikufika malo ano. Ndiye kuti nthawi ina iliyonse galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino komanso wa First Lady Madam Monica Chakwera zikhala zikufika malo apano pa Nsangwe kuno ku Chikwawa. Ndithu achinyamata amene wa chipani cha Malawi Congress alipo mpano amene akuyimba nyimbo zawo kupereka ndithu morale, kupereka morale malo ake omwe ano. Ndiye kunoko manena kuti mmawa uja kunatentha kwambiri, temperature kapena kutentha kumafika ma ija amati ma degrees okwana pafupifupi 33 degrees Celsius. Koma padakali pano kukhala ngati kuti yatsikirapo, chifukwa ndikayang'ana ikuoneka 29 degrees, 29 degrees Celsius ndimene ili pakadali pano kuno. Chabwino, apapa ndili ndi mtolankhani wathu kuno Mese Zamawa, ndili naye pompano. Mese, tabwera mboma la Chikwawa. Tikapambana pa Sojini paja timabwera kuno, ndiye utafika boma la Chikwawa kuno chakummawa kwa boma limeneli. Zikuoneka kuti malo onse amene a president akuyenda pakumakhala anthu. Malo ano tikayang'ana program samayenera kuti mwina akhoza kuyima, koma fanira aona anthu ambiri pano pasonkhana anthu amene achoka kuno, a president akuti ayima. Chikoka chimene chimwene wangafotokoza tani? Anthu akufuna kumva mfundo. Ndizoonadi, anthu akuno akufuna kumva zimene mfundo zimene mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera, imwenso ali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress, abweretsera kuno. Ndizoona ndi dongosolo limene ndithu linakonzedwa. President Chakwera samayenera kuyima malo ano, koma chifukwa cha khwimbi la anthu amene ali pano, anaona kuti ananga anthu angu adutsa, ayankhule nawo. Ndiye panodi ndizoona pali gulu la anthu ochuluka kwambiri amene ali ndi chidwi choti amve kuchokera kwa mtsogoleri wawo. Komanso ndithu taona anthu ochuluka amene ndithu avala makaka a chipani cha Malawi Congress, zingosonyeza kuti anthuwa ndi otsatiradi chipani cha Malawi Congress Party. Kuno ukuona ngati kuChikwawa kuno anthu angafune kumva mfundo zanji kuno kuChikwawa, komanso chiyembekezo chawo pa president wa dziko lino? Kuno kuChikwawa, mukati mukumbukire, ndi malo amene ndithu kunoko ndi malo amene kumachitika ntchito za ulimi zosiyanasiyana, kumakhalanso ngozi zija za madzi. Anthu akuno ndi anthu achidwi cholima. Kuli ntchito ija imene wayifotokoza ya Shire Valley Transformation, imene ndithu ikuthandizira kuno alimi. Ngalande ija inadutsa mboma linonso la Chikwawa. Alimi akuno ena mbali zina amene ayamba kale kupindula ndi ulimi wa nthirira osiyanasiyana. Ndi anthu akuno pali zinthu zingapo zimene ndikuona kuti atha kukhala nazo chidwi kuti amve. Ngongole za NEEF, anthu akuno atha kukhala nazo chidwi, chifukwa chonena kuti ambiri akuno alinso ma cooperative, amapanga ulimi. Ndipo onanso kuti bungwe la NEEF likumathandizanso alimi ndi ngongole zoti atenge fetereza komanso zinthu zina zowayenereza kuchita ulimi wawo. Ine ndikuona kuti mbali imene ithanso kuti kukhala kuti anthu ali nayonso chidwi. Mbali inanso ndi ya minda ija ikuluikulu. Anthu kunokonso ali ndi magulu amene ndithu amalima minda ikuluikulu. Ndikudziwa kuti zimenezi zikhalanso chidwi chapamtima pawo. Komanso kuno ndi dera loti boma loti kuli achinyamata ochuluka. Ndikudziwa chifukwa cha mfundo zimene ndithu zili mu manifesto a chipani cha Malawi Congress, anthu akuno ali ndi chidwi kuti afuna amve kuti kodi achinyamata akhale akupindula motani kudzera mu ndondomeko zimenezi kupita chitsogolo. Kuno tikuona kuti kuli achinyamata ambiri amene abweranso, asonkhana nawo malo ano, amene akuimba nyimbo zawo, anyamata a morale amene akuimba kuno mese. Mwina ungafotokoze zotani ukaona amene anyamata amene akusangalalira kuno ndi chipani cha Ndizoonadi, kuno kuli achinyamata, kuli achinyamata ndithu ochuluka amene taona kuno kutsatira chipani cha Malawi Congress. Ndi muja ndinanenera muja kuti anthuwa ndithu akuoneka kuti ayi, ndi aini ake achipani cha Malawi Congress Party. Taona ndithu pali achinyamata ambiri. Ndi muja ndinanenera kuti boma linolo muli achinyamata ambiri. Ndizoonadi, zikuchitira umboni mmene zilili pano, pachulukatu achinyamata. Watsatira manifesto aChakwera, wayenda malo angapo, akukamba za chinyamata ziwiri zitatu. Ukuona ngati achinyamata akuwalimbikitsa nkhani zanji zimene achinyamata akukopeka nazo mtima? Nkhani zimene akukopeka nazo mtima achinyamata ndi zina mwa izo nkuphatikizapo kuti iwowa azikwanitsa kuwatukula bizinesi zing'ono-zing'ono. A president akunena kuti akufunitsitsa kuti achinyamata a mdziko lino la Malawi asangochita ntchito zokha za sukulu kapena maphunziro ena, koma pakhalenso maphunziro ndithu amene awathandize ku ntchito zamanja. Ukatswiri umenewo anthu awo ali nawo chidwi. Ndaona kuti mayi awo akondwa kwambiri. Mayi, Baba. dzina lanu Ine zinanga ndere Vasi Mbewa. Ndimafuna anthu azikuona ndi pakanemapo. Oh, Chabwino. chabwino. Inu mwasangala bwanji la president lero ali kuno kulowa? Ndasangalala kwa basi kuti president ali kuno, chitukuko chilipo, china chilichonse chotheka. Boma njeneyi, sitisintha iyayi, boma njeneyi. Chikupangitsani kuti a president, anthu Malawi muno avotera Chakwera, inu ngati achinyamata ndi chani? Tikufuna Amalawi avotera aChakwera chifukwa zitukuko zikuoneka, misewu pena paliponse, pena paliponse msewu. President wamasomphenya oona paliponse. Komanso mutati muone nyumba za polisi, ma bypass, kuti uzipita ku business umafunika msewu wabwino, mwandimvesesera? Nsewu uja pakakafika mwansanga chifukwa cha ma bypass amene ajawo zimachita bwino. A president kufuna akhale omwewa, sitikusintha. President wamphamvu, president osatukwana. Akamachoka pa msonkhano samakamba za munthu, samatukwana, osasankha mtundu. Komanso ndikumbuse na MBC, nthawi yogawa chimanga amakalandira wa DPP, wa MCP, wa UDF, samasankha. Boma lapitali, ndikufuna ndikuwuzeni, komanso ndikuwuzeni chilungamo, ngongole za NEEF, nkhani chete, ngongole za NEEF, anthu aja amapita ku NEEF katenga ndalama, kumangokatenga mu dzina lawo. Panopo NEEF ikuvutika. Anthu amene ajawapeza bwanji? Mundimvesesete, chifukwa amatenga mopanda ndalama, mopanda dongosolo. Boma limeje naononga ndalama. Boma la Chakwera lili ndi protocol lofuna kuperekera ndalama. Sungapita ku NEEF kukangotenga ndalama without surety. Koma panopo tikuvutika, tikumapeza tikatenga ndalama ku NEEF, akuti kumene kuchako ID yako inagwira kale ntchito. Inagwira ntchito bwanji? Akuti nthawi ya DPP 2030, I mean 20 2020 munatenga ndalama pa ngongole. Ndalama zimene zinabwera bwanji? Nde bwana Chakwera mu chaka chimenechi akupanga zinthu zonena kuti NEEF ija ayifotokoze, anthu azitenga ngongole mu bwinobwino komanso tibweze mu bwinobwino. Zina chamati ndani? Ineyo ondikonda amangoti mkazi wa mzungu Mavis pa Blantyre Market. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mkazi wa mzungu mwati? Mkazi wa mzungu. Ndimangofuna ndionjeze kuna kuti tili mtsogoleri wa masomphenya komanso opa Mulungu. Iyeyo kwake ndikupemphera, kupemphera dziko la Malawi. Amalawi ali pamoto ndipo amavomereza zinthu zikavuta, amavomereza, amana kuti ineyo ndikupepesa ku mtundu wa Malawi. Kugonja ndi kwabwino pa dziko pona kuna kuti mtsogoleri ngati akugonja, anthu samamumvera. Ndipo Dr Chakwera tikavoteso 16 September pano, asintha zinthu posa pamene zili pano. Pamo ndikuyakho kwa chani, ndikuona zimene zikuchitika. Sakusaka mtundu kapena chipembedzo, uyu Mulomwe, uyu Mtumbuka, uyu Sena, uyu Manganya, ayi. Dr Chakwera ni number 1. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Yeah. Zikomo kwambiri. Apa tili ndi amfumu. Amfumu, ndimafuna mutayima chapa kuti Amalawi akuonere bwinobwino. Ah, chabwino. Apa munthu funa mutayima apa, mfumu, tayima chapa. Aha, zikomo kwambiri. Chabwino, amfumu, tikudziweni wayamba, zina liti? Ndine Senior Chief Ngabu mwakuchikwawa. Senior Chief Ngabu. Yeah. Mwakondwera bwanji president abwera kuno tsiku la lero? Ayi, takondwera kwambiri. M'malo mwa anthu tiwalandira ndi manja awiri pa nthawi ino imene akubwera kumadera kwathu kufotokoza manifesto awo amene agwiritse ntchito kuchokera chaka cha 2025 kufika 2030. Ndilosangala kwambiri ndipo tili ready kuwalandira kuti timve mfundo zawo zimene akutibweretsera tsiku la lero. Ye, mukuona kuti amayendera njanji uku, aona njanji imene achoka kumalaka yafika pa Msanje. Inu mupindula nawo bwanji njanji imene? Njanji imeneyi inalipo kale mbuyomo koma inawonongeka. Ndiye ndi mdaliso wambiri kwa anthu aku Malawi komanso akuno ku Shire Valley kuti njanji ija ayikonzesa. Katundu akamabwera kuchoka kumaiko akunja akhala otsipa mtengo, komanso anthu ambiri a business ayambisa mabizinesi awo paja kuti katundu akubwera mwakathithi komanso pa mtengo otsika. Chabwino. Ndiye pomaliza, mfumu, mwauza chani Amalawi ndi anthu anu akuno? Uthenga amene mukhoza kukhala nawo, kukhala uthenga otani? Uthenga wanga ndi wa simple, waufupi, kuti pa 16 wiki amawa tikuvota ndipo tiyena tivote mwanzeru. Taona ulamuliro wa Dr Lazarus Chakwera pa zaka 5 izi ndi wabwino kwambiri. Muli bata mdziko muno, zija zimati tikuzimva zophedwa albino kulibe, misewu ya quality ikukonzeka, njala kulibe. Takumana ndi ma cyclone osiyanasiyana, takumananso nthawi imene amabwera president kunali mliri wa COVID. Zonsezi chatikanaena kuziganiza fa zinawononga chuma cha boma. Lero tili mtsogoleri wa masomphenya amene tiyenera timuyikenso pa mpando ndi cholinga choti apitirize ntchito. Tathokoza, mfumu. A president akufika malo ano. Zikomo. Mukalandire. Yeah, zikomo. Zikomo kwambiri. Amene wandithu ndi Senior Chief Ngabu ya boma lino la Chikwawa, amene akufotokozapo kuti iwowo akuona kuti nkofunikira kwambiri kuti dziko la Malawi lipitirire kukhala ndi bata ndi mtendere. Fe taona kuti mzaka za a President Achakwera akuti mdziko muno muli bata ndi mtendere, komanso akuona kuti zinthu zikulongosoka, zikukonzeka. Mese wamva kulankhula kwa mfumu. A president khangati akufuna zifika malo ano. E, ndizoonadi zimene anena mfumu zija. Taona ndithu kuti malo onse amene president wa dziko lino akuyendamo kuchitisa misonkhano imeneyi yokopa anthu, kwa kuchitika ndithu zonsezi mwabata ndi mtendere. Sitinaone ndithu zotosanatosana m'maso anthu otsatira zipani. Taona ndithu pena pake ndithu ena otsatira chipani china kudusana ndithu bwinobwino, alese kumapanga zake za chipani. Zimenezi zikuonetsa ndithu kuti pali ndithu kulolerana kumene kulipo, komwe ndikofunikira mu dziko la democracy, kuti aliyense ndithu apange exercise ufulu wake ndithu oonetsetsa kuti akupemeza anthu mwa ufulu ndi mtendere, monga ananeneranso abungwe lija la MEC kudzera mwa commissioner Justice Annabel Mtalimanja, kulimbikitsa kuti pamene tikupanga misonkhano yokopa anthu, atsogoleri a ndale komanso ena onse okhudzidwa, zonsezi zichitika mwadongosolo komanso mwabata ndi mtendere. Ndipo izi tazionanso zikuchitika ngakhale pa misonkhano imeneyi. Chabwino, chabwino mese zikuoneka ngati tiona kuti chichitike ndi chani pano, chifukwa chokuti zikuoneka ngati kuti mwina a president akhoza kuyankhula kapena akhoza kusayima malo ano. Chifukwa tingoonetsetsa kuti chikuchitika kwenikweni ndi chani. Koma tikuona kuti fe galimoto lawo ndimene likufuna lizidutsa chapafupipa, kusonyeza kuti mwina sayankhula. Ndiye tifuna tingotsimikiza, tione kuchitika kwenikweni ndi chani malo ano. Koma pano ndi pa Nsangwe, mboma lino la Mboma lino la Chikwawa, a President aona ali galimoto yawo, angotsegula pamwamba paja nkutuluka kuweva anthu, akuweva anthu pamenepo. Tiona kuti chichitike kwenikweni chani. Olemekezeka President, tikulandireni malo ano. Amulalo, tayimani kaye. Amulalo, tadekhani kaye. Amenewo ndi Owen Chomanika. Amulalo, tadekhani Ndiye timve kaye. kuti afuna Amulalo, tilankhule zotani tayimani kaye. aChomanikawa. Bwana, pano mwafika ndi pansangwe. Akulu achipani, nanunso landirani ulemu. Nthawi ino ndi apasire a Senior Chief kuti atilandire malo ano. Senior Chief Ngabu. Ulemu wanu, State President athu Dr. Chakwera. Ulemu wanu, a First Lady amene mukutsagana nawo, nduna za boma zilipo mpano, olemekezeka a Regional Chairperson a Malawi Congress Party ndi azipani zonse, mamemba onse achipani, ma senior chiefs, ma T/A, ma group ogwira ntchito za boma, komanso inu amene mukuyimira ofesi ya bwana mkubwa kuchikwawa ndi secretariat yanu yonse, tikulandireni pano ndi manja awiri. Olemekezeka a State President, pano mwabwera ndi pansangwe, malo amene si achilendo kwa inu. Mwabwerapo mbuyo mukangapo. Ndikhulupirira kuti ulendo wanu ndi wodziwika. Mwayambira lerolo kumalaka kumene mwakayendera ntchito za njanji. Tifuna tikuthokozeni kwambiri, bwana President. Bwana President, nyengo ino imene mukupangisa misonkhano yoyimayima ya mnjira, mukungokwanisa chabe zimene ziyenera kuchitika. Koma bwana President, funa ndikutsimikizireni, simuyenera kukangalika kapena kuvutika ndi nkhani ya kampeni, chifukwa ntchito imene mwagwira mdziko muno, bwana President, yokhuza zitukuko zosiyanasiyana monga za misewu, tikudziwa zimenezo, za malimidwe, za umoyo, za maphunziro, amene ali ndi maganizo a munthu akuzachitira umboni. Ndi chifukwa cha chimenechi ichi ifeyo tikuchitira umboni ndiponso kukutsimikizirani kuti tikamapita ku chisankho pa Tuesday next week, pa 16 mwezi uno, bwana President, inu mavoti anu kunoko ndi akathithi. Bwana President, kunoko kwachitika zinthu zambiri zimene sitingathe kuzitchula pano, koma mwina mwa zina zimene boma lanu lakhala likulimbikitsa ndi nkhani ya ngongole ya NEEF imene yapindulira anthu ambiri. Angakhale mafumu ife tikukatenga ndalama imeneyo. Chokomera chake nchonena kuti NEEF ilibe collateral, ilibe surety. Ndikukhulupirira anthu amene akugwiritsa ntchito bwino ngongole imeneyi akusimba lokoma. Tikufunisisa kuti program imeneyi ipitirire ndi cholinga choti umoyo wa anthu mdziko muno, kuphatikizapo kuno, usinthike, ndipo kupasa umwini wozidalira anthu paokha ndi program yofunika kwambiri imene tiyenera kuti ipange promote. Bwana President, pali ziwiri zitatu zoti ndingonenapo, poti inuyo ndi mtsogoleri wa dziko, muyenera mumve madandaulo athu onse amene ali kunoko. Choyambirira, ndimafuna kunena kuti ndikuthokoza kwambiri, munatisegulira community college imene ili pa Ngabu apa. Anduna a Labour anabwera, anatisegulira, zinthu zinayamba kugwira ntchito, ana akuphunzira. Koma mosayembekezera pali vuto la magesi ndi madzi zimene zikukhudza kuti maphunziro sakupita patsogolo. Ndikukhulupirira kuti mutipemphera anduna a Labour kuti magesiwo ndi madzi apange connect, ana athu apeze maphunziro awo mosavuta. Bwana President, mumatilimbikitsa ife kugwira ntchito tsiku ndi tsiku, makamaka pa nkhani ya ulimi. Ndimafuna ndipange ripoti kuno ku Shire Valley, anthu amalimbikira kwambiri. Ngakhale timakumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, koma anthu akugwirabe ntchito. Ntchito ina imene timafuna kuti tipemphe kwa inu, mbuyomu tinali ndi matractor amene amayendesedwa ndi ADD, au nduna za malimidwe, koma panopo kulibe, anasiya kugwira ntchito. Agriculture atati atibweresera matractor amene aja, ulimi utiphwekera. Mukutilimbikitsa pa za ulimi wothirira, ukhoza khala practical ndipo opanga tikamalima ndi mashini. A President, Kunoko ndi kwa T/A Ngabu. Mukayang'ana mkono wanu wakumanzere, mbali inayi ndi akwa Sub-T/A Masache. A Sub-T/A Masache, ufumu umene unayamba mu 1910 koma wakhala uli pa Sub-T/A nthawi yatali. Inuyo ndiye mwinake wa mafumu. Timafuna kuti ufumu umene mukweze uchokere pa Sub-T/A ukafike pa full T/A, kuti anthu amenewa tizithandizana nawo ntchito zimene zili zofunika kwa anthu komanso potumikira boma. Bwana President, ma MP athu onse akutithandiza kwambiri, akutigwirira ntchito Chikwawa muno, koma ndinena za maybe anduna anu amene ali Honorable Abida Mia, amene munamkonda kumsankha kukutumikirani. Ni mzimayi inde, koma ndifuna ndikutsimikizireni pano kuti amazipereka, amazitumikira, ndi olimbikira. Nthawi iliyonse timakhala naye kuma constituency kwathu. Chifukwa cha chimenecho tikuthokozeni komanso kukulimbikitsani kuti mwana wanuyo avoteredwa chimodzimodzi tikamakuvoterani inu. Ifeyo mafumu tonse tagwirizana, voti ndi ya Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Mphechepeche mwa njovu sapitamo kawiri. Zimene taziona mu ulamuliro wa mbuyo muja, munthu olongosoka sangabwererenso kumbuyo. Ndiye tikutsimikizireni, pamene mukumaliza kampeni Saturday ino, pamene ife tikukavota Loweruka likubwerali, bwana President, khalani okhazikika. Mapulogalamu ndi apemphawa ndikhu amuwapitiriza mwezi omwe uno wa September. Zikomo kwambiri, a State President. Kwacha! Tatiyeni tiaweve bwanawo, tatiyeni tiaweve. Kwacha! Bwana, nthawi ino ndimafuna ndiapemphe a regional chairman kuti nawonso akupaseni moni. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera, Dr. Chakwera, wathu ndani? Wathu ndani? Bwana, ine ndilibe mtunda utali, koma pano ndayima pano ndi Chikwawa South Constituency. Ndiye pano ndangofuna ndikuoneseni, bwana President, kuti ndili makhansala awiri amene oyimirira wodi inayi ndi wodi inayi, komanso ndikutsimikizeni kunena kuti anyamata amenewa tikugwira nawo ntchito. Pamene tikavota Lachiwiri, timuyembekezere ku council titumizako anyamata amenewawo. Ndiye tiyambiwe Chakwamba. Ine ndi Fegiston Chakwamba Phiri, shadow councillor wa Kawanda Ward. Kuli mavoti ochuluka a president athu, komanso ine councillor. MP tilibe ndipo tonsefe tikuwina. Kwacha! Ine ndine Haji Goodman, ndikuyimira Makande Ward. Takonzeka kugwira ntchito ndinu, bwana Lazarus Chakwera. Zikomo kwambiri. Kwacha! Inu anthu akwansangwe, ndimafuna ndikutsimikizireni kunena kuti malingaliro athu ngati boma kuteroko, manifesto zimene anena a T/A zija zili manifesto a chipani cha Malawi Congress Party. Zonse zanenedwa zija tipanga, ndipo amene atapange mkulu wake ndi ameneyu. Tikukamba nkhani yotukula madera. Ngati kuno kuli zina zachitika, tipitiriza pamene popo. Bwana, nthawi ino ndimafuna tikupempheni kuti anthu amwe apase moni. Tinaona kuti pano simungangodutsa yayi, bwana. Anthu ali chingachinga chonchi, mwapatse moni. Fa pangolini wathu ndi inuyo, President, amene mavuto osaperekedwawo mupange ndinu, chifukwa mukhalabe pamene popo. Ambuye audalitseni, bwana. Zikomo, zikomo, anduna Chomanika. Kwacha! Kwacha! Ndikuthokozeni a Senior Chief Ngabu ndi ma senior chief nonse muli apa, mafumu onse mwanikhazira pano pansangwe. Zikomo chifukwa takhoza kuonana maso ndi maso. Naphunzirapo zambiri lero pano kuti tsidya ili la msewu kuli amfumu amene akhala pa mpando osakwezedwa nthawi yayitali, ndipo ndithokoze chifukwa choti amfumu safuna ngokamba za iwo okha, koma akambenso za anzawo, chifukwa boma lino, ngati kuli boma limene lakweza mafumu, ndi linoli. Ngati kuli boma limene lakweza aphunzitsi, ndi linoli. Ngati kuli boma limene lakweza ntchito za umoyo ndi linoli, nkulembanso ankhaninkhani. Ngati kuli boma limene lakweza even ma driver mboma ndi linoli, anthu oti amangokhala pa mdzimodzi nthawi zonse. Ndiye ndikuthokozeni chifukwa cha zimenezo. Koma kuno ndikuyamika kwambiri chifukwa pa trading ngati pano mavuto ngankhaninkhani. Ndiye nkhani ya NEEF anena ija, nudziwa kuti ambiri a inu simunalandirepo ngongole imeneyi, koma tayikweza NEEF tsopano ikhale banki imene ithandizire si ulimi wa mthirira wokhayi, chifukwa tikwavuta njala, komanso pa trading ngati pano mitengo ya zinthu njovuta, yokwera nthawi zonse, ena umangokweza tsiku ntsiku. Si china ayi, chifukwa chakutinso kabweredwe ka katundu ameneyo kamakhala kodula, ngakhale wena akungochita mwanjiru kuti akupwetekeni mdzina loti apweteke Chakwera. Koma ndikufuna kuthokoza chifukwa lero ndaona ndekha ndi maso anga kuti padzana ndidapita ku Marka kumakalandira mafuta, lero njanja ija yafika pa Msanje, wayamba kukonzeka kuti mpakana ifike pa Bangula. Ndiye kuti katundu wina ndi wina azifika kuno motchipira mtengo, kuti katundu ndi miyoyo yathu ziziyenda mofewa. Ndipo ndifuna ndithokoze chifukwa cha mgwirizano wanu, chifukwa ena a inu kunoku ku Chikwawa South munandivotera zedi. Voti imene ija ndiyo imene yathandiza kuti ndiyambe kuchita zitukuko zimene zaonekazi, ndipo zitukuko zina sizinaoneke. Koma inu ndikupemphani kuti msabata limodzi lubwerali mukandipatsanso voti yanu, zinithandizira kuti zimene sizinachitikezi zichitike tsopano komanso mwaliwiro, chifukwa ndatenga Vitumbiko Mumba, mnyamata mzanu, wakuti tithamangitse chitukuko cha Malawi bogwirizana ndinu nonse ndi mafumu onse kuno, kuti zinthu ziyende mwamsanga. Mnyamata ameneyo wandithandizira kuvumbulutsanso zina zimene anthufe tikungochitirana tokhatokha nthawi zina chifukwa chongofuna kuzuzana. Ife cholinga chathu nchakuti tipange zikhwaya zathuzathu, anthu olemera wathuwathu. Chuma cha dziko la Malawi chisangokhala m'manja mwa anthu ochepa, chikhale mwa inu Amalawi eni ake. Chifukwa chake tikupereka mwadaladala ngongole zakuti mpamba umenewu uthandizire bizinesi yanu choka yapa kufika pena pake, ndipo kulibe chikole chilichonse. Tere kumsaope ayi, anzanu alandira kale over 300,000 anthu oti alandira ngongole za NEEF ndipo abweza. Sikunabwezedwe ngongole zochepa chiwongoladzanja kapena zopanda chikole ngati zimenezi mmene taonera boma lino. Chifukwa chake ndalamazo tsopano zikumayendanso mwa anthu ambirimbiri, chifukwa chakuti ambiri akubweza. Inu mukhoza kuthandizika, limbani mtima, tiwauza wa NEEF akuthandizeninso ngakhale pano pa Nsangwe, chifukwa pano mpofunikanso kuti mabizinesi anu apite patsogolo. Koma takoza mapulani wakuti anthufe tikhale ndi chakudya chomafikira aliyense mwapafupipafupi kuno. Kutere project ya Shire Valley Transformation ija ndi project imene ikangoyamba tsopano, ngati tikukamba za mthirira, imene ikhala project yayikulu koposa mu Southern Africa, ulimi wa mthirira. Pali panotu, chifukwa cha NEEF imeneyi, chakudya chayamba kupezeka, ayamba kukolola 400,000 metric tons ya chimanga, chifukwa tidapereka ndalama kwa anthu amene walima minda ikuluikulu ya mthirira. Izizi ziwonjezera pa chimanga chimene tagula, ndipo chikubwera chakuti kuno anthu asadandaule njala yayi. Izizi tikuchita mwadaladala chifukwa tikufuna titumikire mavuto amene muli nawo pali pano, komanso tikonze zakutsogoloku kuti vana wathu akhale pabwino kosiyana ndi pene alili pali pano. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo chifukwa chonikhazira pano pa njira. Moni, zikomo. Pamenepo tamva mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kuyankhula kuno. Makamaka pano pa Nsangwe mboma lino la Chikwawa, kumene anapeza anthu ndithu atasonkhana, anaona kuti asangodutsa koma ayankhule. Ine ndi Blessings Kanache. Ndikufuna padakali pano ndikuperekeni m'manja mwa mzathu kuti tipitirize kuonera mapulogalamu osatira ndi kumvera mapulogalamu osatirawa. Tikhala tupita malo ena posachedwa apa. Ndifuna mukhale pomwepo chifukwa chakuti a president a dziko lino adakali kuno ku Chikwawa. Let me take a selfie.